Yo siempre creí que el amor era un refugio invisible, un susurro que solo el mar de Málaga podía oír. Hasta que esa noche, mi padrastro Mario irrumpió en mi habitación y vio las fotos de Javier esparcidas sobre la cama como confesiones traidoras. Eres un puto maricón, ¿verdad?, espetó, y en ese instante, el mundo que había construido con mentiras se derrumbó como las olas furiosas contra la playa de la Malagueta. El sol de Málaga me había criado, pero también me había quemado. Nací en este rincón de Andalucía donde el Guadalhorce desagua secretos en el Mediterráneo, en un barrio obrero de El Perchel, con sus corrales de patios centrales que olían a fritura de boquerones y a jazmín trepador. Mi madre, Carmen, era una mujer de feria de agosto, con faldas de lunares y un corazón que latía al ritmo de las malagueñas, pero su cáncer la devoró en 3 años, dejando un vacío que Mario llenó como un parche mal cosido. Él llegó de Torremolinos, con su acento ronco de tabernero y sus manos callosas de mecánico en el puerto, prometiendo estabilidad. Seré tu padre ahora, Gabriel, dijo el día del entierro, mientras el viento salado azotaba los cipreses del cementerio de San Miguel. Pero yo, con 17 años entonces, ya sabía que no era un hijo lo que buscaba en los espejos empañados de los baños públicos de la Alameda principal. Mario era el epítome del macho andaluz, alto, con barba incipiente y una cerveza Victoria siempre en la mano, gritando goles del Málaga CF desde el sofá raído de nuestra casa en Cruz de Humilladero. Me toleraba, pero nunca me miró de verdad. Yo era el chico callado, el que estudiaba diseño gráfico en la Universidad de Málaga, en el campus de Teatinos, donde las palmeras susurraban promesas de libertad entre clases de Photoshop y tardes perdidas en el jardín botánico, inhalando el aroma subtropical de orquídeas que me recordaban a Javier. Javier. Dios, su nombre aún me quema la lengua como un espeto de sardinas demasiado caliente. Lo conocí en una noche de Noche en Blanco, hace 2 años, en el Soho, ese barrio bohemio donde los murales de Obey y de Face salpican las paredes como grafitis de rebeldía. Él era un turista catalán, con ojos verdes como el mar de Cala de Mijas y una risa que cortaba el ruido de la música electrónica en el bar, el Pimpi. Eres guapo, malagueño, me dijo, y esa noche, en un callejón perfumado a sal y a vino dulce, nos besamos por primera vez. Fue como si el terral, ese viento seco del interior, barriera todas mis dudas. Pero Málaga no es una ciudad que perdone los secretos. Aquí, en las tabernas de Atarazanas, donde el mercado huele a pescado fresco y a especias morunas, los chismes viajan más rápido que los cruceros que atracan en el puerto. Yo vivía en una doble vida, de día, el hijo perfecto, ayudando a Mario en el taller, cambiando aceite de coches con olor a gasolina que me impregnaba la piel, fingiendo interés en las chicas del barrio que coqueteaban en la plaza de la Constitución. De noche, escapaba a Pedregalejo, a los chiringuitos donde las sardinas se asaban en cañas de bambú y Javier me esperaba con mensajes en Grindr. Ven, amor, el mar está celoso de tus ojos. Nuestra relación era fuego robado, fines de semana en su Airbnb en el Limonar, con vistas a la Sierra de Mijas, donde hacíamos el amor con las persianas entreabiertas, dejando que la brisa marina testificara nuestros gemidos. Él me enseñó a no avergonzarme, a caminar de la mano en la playa de la Caleta al amanecer, cuando los primeros rayos teñían el agua de oro. Pero siempre con el miedo acechando, como las gaviotas que roban bocados en los espetos. Mario nunca sospechó al principio. O eso creí. Él estaba ocupado con sus rondas en el bar de la esquina, contando anécdotas de su juventud en la mili, cuando los hombres eran hombres y punto. Mi madre lo había elegido porque era estable, no como mi padre biológico, un vago que huyó a Marbella dejando deudas y promesas rotas. Cariño, Mario te quiere como a un hijo, me decía ella en sus últimos días, desde la cama del Hospital Virgen de la Victoria, con el pitido de las máquinas ahogando sus palabras. Yo asentía, pero en mi interior, un vacío se abría como la desembocadura del Guadalmedina. ¿Quién era yo para él? ¿Un reemplazo, un estorbo? En casa, las cenas eran silencios rotos por el tintineo de los cubiertos y el zumbido del televisor sintonizado en Canal Sur. Yo comía gazpachuelo frío, saboreando el ajo blanco que me recordaba las tardes con Javier en el Palmeral de las Sorpresas, donde nos sentábamos bajo las palmeras a hablar de futuro. Nos iremos a Barcelona, Gab, lejos de esta homofobia sureña. La tensión crecía como la marea en otoño, cuando las lluvias torrenciales convierten las calles en ríos. Mario empezó a notar mis ausencias. ¿Dónde coño vas tan vestido, chaval? ¿A ligar con alguna puta? Yo mentía, a estudiar con amigos, y él gruñía, pero no insistía. En el taller,
sus miradas se volvían pesadas, como si oliera la mentira en mi sudor. Una vez, encontró un condón en mi bolsillo al lavarme la ropa. ¿Qué es esto, eh? ¿Te crees muy hombre? Y yo me sonrojé, balbuceando excusas sobre una fiesta. Aquella noche, solo en mi habitación, un cuartito con pósters de Picasso del museo y una cama individual que crujía bajo mi insomnio, lloré por primera vez por Javier. Él se iba pronto, de vuelta a su vida en Girona, y yo me quedaría anclado en esta Málaga de fachadas modernistas y secretos enterrados bajo el asfalto caliente. Pero el Vic ACH no explota de golpe, se acumula como la humedad del 65% que ahoga el aire en julio. Día a día, las pequeñas humillaciones me erosionaban. En la universidad, mis compañeros chicos de barrios como Churriana, con camisetas del Málaga y sueños de ser ingenieros, bromeaban sobre maricones en los vestuarios, y yo reía para no delatarme, sintiendo el nudo en la garganta como un trozo de panal sin miel. Con Mario, era peor, sus comentarios sobre los degenerados de la tele, refiriéndose a un reportaje sobre el orgullo en Madrid, me clavaban como espinas. En mi casa no entrará esa mierda, decía, y yo bajaba la mirada, lavando platos en el fregadero con vistas al patio vecino, donde una vecina colgaba ropa al sol. HY sinaba por él, por el fantasma de mi madre, cocinaba paella los domingos, lo acompañaba al estadio La Rosaleda a ver partidos, gritando goles falsos para encajar. Pero en mi interior, el resentimiento bullía como el aceite en la sartén para los boquerones. Javier lo notaba. «Estás apagado, amor», me decía en nuestras llamadas nocturnas, su voz catalana un bálsamo contra el acento andaluz que me asfixiaba. Intentaba ser fuerte, pero las grietas se abrían, una vez, en un beso robado en el metro de la línea 1. Un viejo nos miró con desprecio, y yo aparté la mano como si quemara. «No puedes vivir así, Gab», insistió él, y yo supe que tenía razón. Pero dejarlo todo a Mario, a Málaga, a esta vida de medias verdades, parecía imposible. Hasta esa noche fatídica. Era un viernes de finales de mayo, con el calor pegajoso que precede a la feria. Javier se había ido esa mañana, dejando las fotos como despedida, nosotros en Gibralfaro, abrazados con la ciudad a nuestros pies, en la playa del Candado, riendo con arena en el pelo. Las esparcí sobre la cama, tocándolas como reliquias, lágrimas saladas cayendo sobre el papel. El sol se ponía detrás de la sierra, tiñendo la habitación de naranja, cuando oí la llave en la cerradura. Mario entró temprano del taller, oliendo a grasa y cerveza. No llamé, no escondí nada. La puerta de mi habitación se abrió de golpe. «¿Qué cojones es esto?», rugió, recogiendo una foto donde Javier me besaba el cuello. Sus ojos, inyectados en sangre, se clavaron en mí. Yo me quedé paralizado, el corazón martilleando como el tráfico en la Alameda. «Mario, por favor», balbuceé, pero él ya había conectado los puntos, las ausencias, las mentiras, el condón. «Eres un puto maricón, ¿verdad? Tu madre se revuelve en la tumba». Sus palabras fueron un puñetazo, y yo caí de rodillas, el suelo frío contra mis palmas. No gritó más, en cambio, se sentó en la silla desvencijada, la foto temblando en su mano. «Háblame, chaval». Obligado o no, esto se aclara ahora. Aquel silencio inicial fue el peor, el tic-tac del reloj de pared, el zumbido distante de un scooter en la calle, mi respiración entrecortada. Yo, que había planeado 1000 confesiones en mi cabeza en una carta, en una huida, ahora lo enfrentaba desnudo, sin armadura. «Sí», susurré finalmente. «Soy gay». «¿Y Javier?» «Él era mi amor». Mario palideció, como si el terral le hubiera secado el alma. No me pegó, no huyó. Solo dejó caer la foto y se cubrió la cara con las manos, un sollozo ahogado escapando de su garganta. En ese momento, el Vic ACH no era solo mío, era nuestro, un lazo roto que Málaga, con su sol implacable, iluminaba sin piedad. La conversación que siguió fue un torbellino lento, como el Guadalhorce hinchándose antes de la riada. Mario se levantó, caminó hasta la ventana abierta donde el olor a sal y a fritanga de los chiringuitos subía desde la calle, y encendió un Ducados con manos temblorosas. «Empieza por el principio, Gabriel», dijo, su voz ronca como grava bajo las botas. Yo me incorporé, la espalda contra la pared pintada de blanco sucio, y comencé a desgranar el nudo que llevaba años apretándome el pecho. Le hablé de la primera vez que supe que era diferente,
Tenía 13 años, en el Instituto de la Trinidad, cuando vi a un chico del equipo de fútbol cambiarse en los vestuarios y sentí un calor que no era vergüenza, sino deseo puro, crudo como el ajo blanco en verano. No era por las chicas, Mario. ¿Nunca lo fue? Él fumaba en silencio, el humo curling hacia el techo agrietado, sus ojos fijos en el horizonte donde la catedral de la Manquita asomaba como un dedo acusador. Le conté de las noches masturbándome con revistas escondidas bajo el colchón, imaginando cuerpos masculinos en lugar de los pechos siliconados que mis amigos idolatraban. De cómo, al morir mi madre, el duelo me hundió en un pozo donde el secreto se convirtió en armadura. No quería herirte, tú que habías sido tan bueno con ella. Pero la verdad es que Mario no había sido tan bueno. Lo omití al principio, pero las palabras brotaron como pus, sus ausencias en el hospital, pretextando turnos en el taller mientras se emborrachaba en el bar de la Peña Juan Breva, escuchando flamenco quejumbroso. Llegabas oliendo a anís, y mamá te pedía un beso con la voz rota. Él se tensó, el cigarrillo aplastado en el cenicero de lata. Era un hombre, joder. Intentando no derrumbarme. Y yo exploté, ¿intentando? La dejaste sola las noches que más te necesitaba. El aire se espesó, cargado de reproches no dichos. Málaga, afuera, seguía su ritmo indiferente, un grupo de turistas riendo en la calle Larios, el claxon de un taxi, el aroma a biznaga de los vendedores ambulantes. Pasamos a Javier. Le describí cómo nos conocimos en el Festival 101 San, con el indie rock vibrando en el pecho como un segundo corazón. Era libre, Mario. Me hacía sentir normal. Hablé de nuestras escapadas a los montes de Málaga, senderos polvorientos donde el tomillo y la jara perfumaban el aire, y hacíamos picnics con queso manchego y vino tinto, besándonos bajo los pinos Carrasco. De cómo me enseñó a navegar la app con confianza, a ignorar los trolls homófobos que Málaga aún escupía en sus foros oscuros. Mario escuchaba, su rostro una máscara de piedra, pero vi el temblor en su mandíbula, el sudor perlando su frente pese a la brisa vespertina. ¿Y yo? ¿Qué soy en esto, un monstruo?, murmuró al fin. No, respondí, la voz quebrada. Eres el hombre que me cría, pero no el que me entiende. La noche avanzó, y la conversación se volvió un laberinto de confesiones mutuas. Él admitió su propio secreto, un amor juvenil por un compañero de mili en Ceuta, reprimido bajo botas y juramentos. Lo enterré, Gab. Porque en los 70, en esta España de Franco, ser maricón era peor que traidor. Lágrimas rodaron por sus mejillas curtidas, y por primera vez lo vi vulnerable, no como el padrastro autoritario, sino como un hombre roto por la misma homofobia que me ahogaba. Hablamos de mi madre, como él la amó de verdad, pero el duelo lo convirtió en una sombra. Pensé que si te hacía, hombre, la honraría. Yo le conté las humillaciones diarias, sus chistes sobre los de la tele, que me cortaban como cuchillos, las veces que fingí interés en chicas del barrio para no defraudarlo. Al amanecer, con el primer metro zumbando bajo nuestras ventanas, llegamos al núcleo, el miedo. Tengo pánico de que me echen del trabajo si se enteran, confesé, pensando en mis diseños freelance para agencias turísticas en el puerto. ¿Y tú, de qué? ¿De que Málaga te juzgue? Él negó, pero sus ojos decían lo contrario. Nos abrazamos torpemente, su cuerpo rígido contra el mío, oliendo a tabaco y a sudor honesto. No se lo digas a nadie aún, suplicó. Dame tiempo. Yo asentí, exhausto, pero una semilla de libertad germinaba en mi pecho, como las encinas repobladas en la sierra. Los días siguientes fueron un limbo tenso. En el taller, Mario me trataba con guantes, menos órdenes, más silencios. Yo evitaba su mirada, concentrándome en el olor a metal caliente y en los diseños en mi portátil, bocetos de logos para chiringuitos con olas estilizadas que ahora me recordaban a Javier. El barrio notaba algo, la vecina del patio, doña Pepita, con su delantal floreado, me preguntó si todo iba bien con el Mario, que parece un fantasma. Mentí con una sonrisa, pero el secreto compartido pesaba como la humedad de noviembre. Javier llamó esa semana, su voz un eco desde Girona. Te echo de menos, Gab. ¿Cuándo vienes? Dudé, el teléfono caliente contra la oreja mientras caminaba por el palmeral, palmeras meciéndose como testigos mudos. Pronto, prometí, pero colgué con el corazón dividido. Málaga me retenía ahora no solo por Mario,
sino por esta frágil reconciliación. Intenté normalizar, fuimos al estadio juntos, un partido contra el Sevilla, gritando bajo las luces de la Rosaleda, cerveza en mano. Por un momento, fue como padre e hijo, el rugido de la multitud ahogando nuestras grietas. Pero el Vic ACHA no desaparece, muta. Una tarde en la universidad, en el CAC Málaga, vi una exposición sobre arte queer, fotos de parejas del mismo sexo en la Costa del Sol, crudas y luminosas. Lágrimas me nublaron la vista, y salí corriendo al jardín, donde el sol filtrado por las hojas me quemó la piel. Llamé a Javier, necesito verte. Todo ha cambiado. Él vino ese fin de semana, en tren desde Barcelona, y nos reencontramos en el Palo, caminando por la playa Virginia con las olas lamiendo nuestros pies descalzos. Hicimos el amor en su hotel, con vistas al mar, pero ahora con una urgencia nueva. Yo le conté todo. Y él me abrazó, susurrando: eres valiente, mi malagueño. Mario lo supo por casualidad, vio el coche de alquiler de Javier aparcado frente a casa. No dijo nada esa noche, pero al día siguiente, en la cocina con olor a café solo, soltó: si viene, dile que se quede a cenar. Como familia. Fue un gesto pequeño, pero rompió algo en mí, esperanza, tal vez. Cenamos los tres, paella humeante, Javier charlando de su trabajo en diseño web, Mario asintiendo con una cerveza. Bajo la mesa, mi mano rozó la de Javier, y Mario fingió no ver. Pero en sus ojos, vi el precio, la lucha interna, el macho andaluz cediendo terreno. Sin embargo, Málaga no suelta fácil. En el bar de la esquina, un cliente borracho oyó rumores, quizá de doña Pepita, y espetó a Mario. Tu chaval es de esos, ¿eh? Cuidado, que en el puerto hay muchos. Él no respondió, pero llegó a casa pálido, rompiendo un plato contra el fregadero. Maldita ciudad, gritó, y yo supe que el turning point se acercaba. No podíamos escondernos para siempre en esta bahía de secretos. El verano de 2025 llegó como un vendaval, con el Festival de Cine Español llenando el Teatro Cervantes de flashes y murmullos, y Málaga hinchándose de turistas que ignoraban las tormentas internas. Mi vida con Mario se convirtió en una danza precaria, mañanas de café compartido en la terraza de la Tarazanas, donde el aroma a especias morunas y a mariscos frescos enmascaraba nuestras pausas, tardes en el taller, donde él me enseñaba a soldar tubos con un respeto nuevo, casi reverente. No lo entiendo todo, Gab, admitió una vez, limpiándose el sudor con un trapo manchado, pero eres mi sangre. O lo que queda de ella. Yo asentía, pero el resentimiento latía, años de silencio no se borran con gestos. Javier se quedó un mes, extendiendo su visa con excusas laborales. Vivíamos en un limbo delicioso, días en la playa de la Malagueta, donde la arena fina se pegaba a nuestra piel aceitada, y él me besaba el hombro mientras las gaviotas graznaban overhead. Noches en el Soho, bailando en clubes con murales queer que ahora me parecían profecías. Mario toleraba, preparaba cenas de pescadito frito, contando anécdotas de su juventud para romper el hielo. En Torremolinos, en los 70, había sitios. Ya sabéis, insinuó una vez, y Javier rió, aliviando la tensión. Pero yo veía las grietas, Mario fumando más, sus ojos perdidos en el Guadalmedina cuando pasábamos por el puente. La DNN creció con el calor. En la universidad, un profesor, un tipo estirado de Madrid, comentó mi último proyecto, un póster para el orgullo malagueño, demasiado explícito, Gabriel. Piensa en el público conservador. Me tragué la rabia, pero en casa exploté con Mario, ¿ves? Esta ciudad me asfixia. Él, bebiendo solo en el sofá, murmuró: yo también lo viví, chaval. Aprende a callar. Aquello dolió más que un bofetón, volver al armario por él. Javier lo notó, y discutimos en el Palmeral: elige, Gab. O Málaga te come vivo, o luchas. El Vic ACHAM se volvió insoportable en las pequeñas cosas. Vecinos cuchicheando en el patio, el Mario con un catalán en casa. Qué raro. Doña Pepita me miró con lástima al colgar la ropa, y en el taller, un compañero le guiñó a Mario: cuidado con tu hijo, que parece de la acera de enfrente. Él lo ignoró, pero llegó a casa con los puños cerrados, estrellando una botella contra la pared. No lo soporto, rugió, y yo, por primera vez, le grité de vuelta: pues imagínate yo, viviendo tu vergüenza. Nos miramos como extraños, el silencio espeso como la niebla del terral.
HY Cine más, cancelé una cita con Javier para acompañar a Mario a la Peña Juan Breva, escuchando flamenco quejumbroso que me erizaba la piel. Por tu madre, me dije, pero era por miedo a perder el único lazo familiar. Javier lo entendió, pero herido, estás eligiendo el pasado sobre nosotros. Y tenía razón, cada silencio era una traición. En las noches, solo en la cama, el crujir de las sábanas me recordaba las ausencias, y Málaga, con su sol de 2905 horas anuales, iluminaba mi culpa sin piedad. El punto de quiebre llegó en la feria de agosto. Las casetas del Real del Cortijo de Torres bullían de trajes de flamenca, vino manzanilla y sevillanas que pisaban el suelo de arena. Mario insistió en ir en familia, como en los viejos tiempos. Javier vino, disfrazado de turista con camisa blanca, y por un rato fue mágico, bailamos, bebimos, el olor a rosas y a fritura envolviéndonos. Pero entonces, un primo lejano de Mario, un homófobo de corazón, con bigote de torero, se acercó, borracho, ¿este es el novio de tu chaval? Ja. En mi familia, eso se cura a hostias. Mario palideció, yo me congelé, y Javier apretó mi mano. El primo rió, pero Mario explotó, cállate la boca, cabrón. Es mi hijo, y punto. El silencio cayó como una cortina, la música de fondo un zumbido lejano. El primo se fue mascullando, pero el daño estaba hecho. En casa, Mario se derrumbó en la cocina, lo he defendido. Por ti. Lágrimas rodaron por su cara, y yo lo abracé, pero el nudo en mi garganta no se deshizo. Aquella noche, Javier y yo hicimos el amor con furia, en la habitación que olía a sal y a secretos, pero al amanecer, él empacó, no puedo competir con tu Málaga, Gab. Vuelve cuando estés listo. Su marcha fue un vacío, el ave partiendo de María Zambrano, yo en el andén con el corazón hecho trizas. Mario intentó consolarme con una cerveza en el puerto, mirando los cruceros, los superarás, como yo. Pero no, el dolor era un tel, me sumergí en el trabajo, diseñando campañas para el Centre Pompidou, ignorando mensajes de Javier. El barrio se enteró y chismes viajan como el metro, y las miradas dolían, compasión fingida de doña Pepita, burlas veladas en el taller. Mario me defendía, pero sus ojos decían ¿ves lo que has causado? Vivía en automático, mañanas en teatinos, tardes en la playa El Palo, donde el mar lamía mis pies pero no curaba la herida. El Vica CHDN me llevó al límite, una noche, borracho de vino dulce en el Pimpi, llamé a Javier, sollozando, te necesito. Él colgó, y yo vomité en un callejón, el sabor amargo como mi vida. Málaga, con su fachada alegre, me había roto, el sol brillante ocultaba sombras largas. Mario lo vio venir. Una mañana, en el desayuno con tostadas y aceite de oliva, dijo, habla con él. No dejes que yo te frene. Fue su sacrificio, pero tardío. Yo, Teli, solo asentí. El turning point no fue la confrontación inicial, fue darme permiso para elegir, aunque doliera como una riada. El otoño trajo lluvias torrenciales, como si el cielo de Málaga llorara por mí. El Guadalhorce se desbordó, inundando calles del Perchel con barro y recuerdos, y yo, en mi habitación, planeaba la huida. Javier no respondía, sus silencios eran puñales, cada notificación ignorada un recordatorio de mi cobardía. Mario, notando mi sombra, intentaba, cenas de rabo de toro casero, paseos por Gibralfaro donde el viento azotaba nuestras ropas y él hablaba de su juventud reprimida. Podría haber sido como tú, Gab. Libre. Pero sus palabras eran ecos, yo estaba roto, el secreto expuesto me había dejado en carne viva. La Vin CLN estalló en noviembre, durante una tormenta que azotaba la bahía. Estaba en el taller, solo, revisando facturas bajo la luz fluorescente que parpadeaba como mi ánimo. Cuando entró Raúl, el compañero chismoso, un tipo de mediana edad con barriga de cervezas y rencor de barrio. Oye, maricón, tu Mario sabe que le chupas la polla a catalanes, escupió, oliendo a anís. Intenté ignorarlo, pero me acorraló contra la pared de herramientas, su aliento fétido en mi cara. En el puerto, te haríamos un favor, te curamos a leches. El pánico me paralizó, el corazón un tambor en el pecho. Grité por Mario, pero él estaba en el baño. Raúl rió, alzando el puño, y en ese instante, algo se rompió en mí, no miedo, sino rabia pura, como el flamenco quejumbroso que estalla en grito.
Le empujé, gritando, «¡Tócame y te mato, hijo de puta!». Cayó, atónito, y yo salí corriendo bajo la lluvia, el agua calando mi camisa, las calles convertidas en ríos que arrastraban hojas y basura. Corrí hasta la caleta, donde las olas chocaban contra las rocas como mi furia, y allí, empapado, llamé a Javier, «Vuelve. No puedo más». Él llegó 2 días después, en un vuelo desde Girona, y nos reencontramos en el café de la Plaza de la Merced, bajo el retrato de Picasso que me miraba con ojos acusadores. «Me heriste, Gab», dijo, su mano temblando en la mía sobre la mesa de mármol. Le conté todo, la agresión, el miedo, como Málaga me había de al abismo. Lágrimas mezcladas con café solo, el aroma a biznaga flotando desde la calle. «Quiero irme contigo», susurré. Él dudó, pero vio la desesperación en mis ojos. «Entonces, hagámoslo. Pero dile a Mario». La confesión a Mario fue el verdadero quiebre. Aquella noche, en la cocina con olor a sopa de ajo, su remedio para resacas, le solté, «Me voy a Barcelona. Con Javier. No aguanto más esta ciudad que nos come vivos». Él se quedó inmóvil, la cuchara suspendida, el vapor subiendo como humo de un incendio. ¿Por mí? ¿Por lo que no fui? Negué, pero era verdad parcial, sus silencios pasados, su lucha actual, todo pesaba. Te quiero, Mario. Pero necesito respirar. Él rompió entonces, sollozos roncos, como un toro herido, abrazándome con fuerza que olía a taller y a hogar. «Perdóname, hijo. Fui un cobarde». Nos quedamos así horas, la lluvia martilleando el tejado, hasta que el alba tiñó el cielo de gris. El dolor fue visceral, un vacío que me dejó Teli, vagando por la casa como un fantasma. Empaqué en días, cada objeto un adiós, el póster de la Alcazaba, la camiseta del Málaga que Mario me regaló, fotos de mi madre en la feria. El barrio lo supo, doña Pepita lloró en el patio, y las despedidas fueron amargas, abrazos torpes en el taller, promesas de visitas. Javier y yo planeamos, un piso en Gracia, trabajos freelance, una vida sin sombras. Pero el abismo me succionaba, noches de insomnio, soñando con olas que me arrastraban de vuelta. Mario pagó el billete de AVE, un gesto silencioso en la estación María Zambrano. «Vuelve cuando quieras, Gab. Esta casa es tuya». Sus ojos, rojos, me partieron el alma. Subí al tren con Javier, la ciudad alejándose en un borrón de palmeras y mar, y solo entonces lloré, no de alivio, sino de pérdida. Málaga me había forjado y roto, ahora, en el vagón traqueteante, sentía el peso de lo dejado atrás, un exilio voluntario que dolía como una herida abierta. Barcelona fue un bálsamo inicial, pero el cao trao no espera. Llegamos a Gracia en diciembre, con sus calles empedradas perfumadas a panadería y a Navidad, alquilando un ático con balcón que daba a plazas llenas de luces. Javier y yo reconstruimos, desayunos de pan tomaquet, besos sin miedo en el metro, noches en el Raval donde la diversidad era norma, no excepción. Trabajé en una agencia de diseño, creando campañas para el PRIDE que ahora me llenaban de orgullo. Pero el fantasma de Málaga acechaba, llamadas semanales a Mario, su voz ronca al teléfono fijo, contando banalidades. El Málaga ganó, Gab que ocultaban el vacío. El clímax estalló en Navidad. Javier insistió en ir a Málaga, cierra el ciclo, amor. Dudé, el estómago revuelto como el mar en tormenta, pero cedí. El AVE nos devolvió a la estación, y Mario nos esperaba con su viejo Seat, oliendo a tabaco y a hogar. La casa en Cruz de Humilladero estaba igual, el sofá raído, el reloj tic-taqueando. Cenamos rabo de toro y ensaladilla rusa, risas forzadas sobre el tiempo, pero la tensión bullía. Después, solos en la cocina, Mario soltó, «Te fuiste, y me dejaste solo con esto». Señaló su pecho, donde el corazón latía herido. ¿Con qué?, pregunté, y él explotó, «con la culpa. Con saber que te perdí por mi homofobia pasada». No fue un grito, fue un desgarro. Yo, que había planeado paz, sentí la rabia resurgir. «Sí, Mario. Me perdiste porque callaste años. Me hiciste odiarme». Lágrimas calientes, platos temblando en la mesa. Javier intervino, su mano en mi hombro, pero yo seguí, «Te quise como padre, pero me trataste como error». Él se hundió, confesando más, «Después de ti, el barrio me mira». Raúl me dejó el trabajo,
dijo que no trabaja con maricones en la familia. El precio, aislamiento, miradas en el bar, noches solo con el televisor. ¿Merezco esto?, murmuró. Allí, en ese clímax silencioso, dije lo no dicho, no mereces odiarte, pero yo merezco libertad. Quédate con tu Málaga, yo elijo la mía. No fue NAO, no puños ni portazos, fue una verdad cruda, como el sol malagueño que quema sin piedad. Mario asintió, roto pero liberado. Gab. Sé feliz por los dos. Nos abrazamos, su barba raspando mi mejilla, y en ese abrazo, el cao-trao se disipó, no victoria, sino aceptación. Javier y yo salimos al balcón, fumando un cigarro compartido, Málaga brillando abajo como un viejo amor. De vuelta en Barcelona, el cao-trao reverberó, corté lazos tóxicos en el trabajo. Salí del armario en redes con un post que explotó miles de likes de malagueños anónimos. Javier y yo nos comprometimos en una ceremonia pequeña en el Parc de la Ciutadella, con votos que hablaban de sombras superadas. Pero el clímax no resuelve, deja cicatrices. Llamadas a Mario se volvieron honestas, él empezó terapia en el Centro El Pi de Málaga, saliendo con un grupo de viudos que compartían duelos. Estoy aprendiendo, hijo, dijo una vez, y yo creí. El drama no termina en explosión, se asienta en quietud. Yo, en Barcelona, diseñaba con pasión, besos libres en plazas, pero extrañaba el mar de Pedregalejo. Javier lo notaba, eres más tú aquí. Y lo era, el cao-trao me había despojado de máscaras, dejando un hombre entero, aunque herido. La primavera de 2026 trajo sanación a cuentagotas, como la lluvia fina que riega los limoneros de El Limonar. Mario visitó Barcelona por primera vez, nervioso en el AVE, con una maleta llena de biznagas secas y una botella de vino dulce. Lo recogimos en Sants, y el abrazo fue torpe pero real. Has engordado, chaval, bromeó, y yo reí, el nudo disolviéndose. Paseamos por el barrio gótico, el maravillado con las ramblas y los artistas callejeros, comiendo tapas de patatas bravas que le recordaban casa. Aquí eres libre, dijo esa noche, en nuestro ático, con vistas a la Sagrada Familia iluminada. No lo estropees volviendo. Él pagaba el precio, en Málaga, el taller cerraba por rumores, Raúl lo había boicoteado. Pero en lugar de amargura, encontró comunidad, se unió a una asociación de padres LBI, contando su historia en reuniones del CAC, donde el arte contemporáneo le abría la mente. Hay más como yo, Gab. Hombres que callaron demasiado. Y HN lo carcomía, llamadas nocturnas confesando insomnios, pero era un precio justo, crecer, cambiar. Una vez, me envió una foto, él en la playa de la Caleta, con una bandera arcoíris improvisada de una servilleta, sonriendo tímido. Por ti, escribió. Yo, en Barcelona, curaba sin fanfarria. Javier y yo adoptamos un gato callejero, un siamés flaco que ronroneaba en nuestras piernas durante cenas de fideuá. Diseñé una campaña para el Orgullo de Madrid, con imágenes de Málaga de fondo, la Alcazaba orgullosa, parejas en Gibralfaro, y el feedback fue catarsis, gracias por mostrar el sur real. No gané lotería ni fama, solo paz, la de vivir auténtico, besos en público sin mirar atrás. El DEAM llegó en verano, cuando volví solo a Málaga por la feria. Mario me esperaba en la caseta familiar, con sombrero cordobés y una jarra de rebujito. Bailamos sevillanas, torpes pero felices, el polvo de la arena pegándose a nuestras ropas. Te quiero, padre, le dije, y él, con ojos húmedos, respondió, y yo a ti, hijo. Sin peros. Ahora, en las noches de Barcelona, con Javier dormido a mi lado y el gato acurrucado, miro las luces y me pregunto, ¿es la libertad un lugar, o un adiós? Málaga me quemó, pero en sus cenizas, encontré alas. ¿Y tú, lector, guardarías el secreto, o lo dejarías arder?